اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házgori onora uggwá bái Ukimo, RRI TV News or torfóttu aijja kissú ingila bidecor hóbor loiyóre Arkanor bútore ARSA dó Magbagi dormiyanor mazé ar ingila yar gurufór ziín niki mujahid ókkol asé, ARSA-r mujahid ókkol asé, ítara beca beci ingila zuddó goríbolla bóliyóre ARSA-r torfóttun furafur dhoóñr ingila Magbagi loiyóre hámla goríbolla bóliyóre beca beci toiyari lor hoódde yiánor babote. Ar ingila kissú Bangladecór mazé zibá niki ingila Hálda Ziya zibá asé, ibá ingila London ottu Bangladecór mazé aiccé hoódde, ar ibáre safety security diyóre ar decór mazé ingila kissú ibár opposite group asé de ítara hámla gorér hoódde, iínor babote hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor mazé ziín niki ingila terrorist Magbagi loiyóre ziín niki Ruáinggare kotol edde ar ingila genocide gorá cúru gorí diyé, Ruáingga koumore beca beci gór duar ókkol báñgi félaiye, fura de félaiye de, mosjid madrasa ókkol sáf gorí kiliyar borbad gorí diyé de, iínolla bóliyóre furafur zedún niki 40 lak manúic asé, ítara beca beci ingila bidecót asé de, ítarattú sukot gúm nái, ar ítara beca beci perecani hálotor mazé nizor maa bóinaindór foran basaibálla bóliyóre beca beci tarár torfóttun kucíc goillé, kintu hítara zanore beca beci ingila forai no fare, kintu basai no fare, Mogbagiye zulum gorónor zoriya. Ar yar baade ziín niki ingila Mondur ziín niki dhoóñr dhoóñr gáñthi ókkol asé de asé, Mogbagi ziín niki ingila tará táibolla bóliyóre zaga ókkol ingila goijjé de asé, ítarar gáñthi ókkolor mazé beca beci ingila kissú thaimor mazé ARSA-ye beca beci hámla goríbo hoiyé hoódde yiáno zanai giyé. Ar ingila ARSA-r ekzon membore hoódde, añára ziín niki ingila muúmikká larái goríbar añárattú zibá toiyari gorír, añára ingila cóñço cóñço ziín niki ingila larái gorá forer íba añára nogoríyó, kintu añára muúmikká dhoóñr dhoóñr ítara Mogbagi ingila 300 400 Mogbagi táke de ingila zagar mazé zaiyóre beca diya tará loiyóre hámla goríyum de, yiánor mazé añára furafur toiyari loiyí, kintu añárar torfóttun ingila Mogbagire húciyari didde, tuáñra zodi Ruáinggare koumore ingila genocide gorá bondó nogoródde ói tákile, mara dóra zodi bondó nogoródde ói tákileyó, añárar torfóttun tuáñrare furafur action loi zaiyum de, yiáno tuáñrare húciyari di bóli hoiyóre ARSA-r membor ekzone elan goijjé de yíanttún zanai giyé. Ar ingila ziín niki ARSA-r zibá niki organization asé, ítarar torfóttu yó beca diya ar ingila Mogbagile hámla gorér hoódde yiáno farattún ar ingila Arkanor bútottún ARSA-r membor ekzone añárar RRI TV News or mazé hóbor zanai. Ar ingila ítarar torfóttun furafur toiyari lor, kintu ziín niki Ruáinggar mujahid ókkol asé de asé, ítara yó beca diya ar ingila Mogbagile larái goríbolla bóliyóre beca beci furafur ingila toiyari lor, kintu báiyaindólla nizor koumor Ruáingga maa bóinaindólla ingila dua háir goríbolla bóliyóre Arkanor bútottu kissú mujahid ókkole kissú kemor maa bóinaindóre duar ar suijjé de yiáno zanai giyé, kintu hítara beca diya hámla Mogbagi loiyóre goríbo de noó, kintu Mogor fúça dua no lakíbo hoiyóre ARSA-r membor ekzone, ARSA-r ekzon uggwá membore mujahide ingila duniyare statement lekiyóre hoór hoódde yiáno zanai giyé. Ar ingila ARSA-r uddúa ziín niki ingila ARSA-r zibá niki organization asé, ítara ingila ziín niki Mogbagi ókkol táke de zagar mazé zaiyóre hámla goríbolla bóliyóre ingila ziín niki ARSA-r uggwá organization membore aró ARSA-r zibá niki ingila Sheikh Furhan asé, ibáre ingila dawot diyé, ar ingila tuáñra loi añára loiyóre ingila maribólla bóliyóre añára Mogbagire tuáñra zintú mare íntun añára yó marim bóli hoiyóre ARSA-r membor ekzone ARSA-re dawot diyé hoódde yiáno zanai giyé, kintu hoddúr sóiyi, hoddúr nasóiyi yían añára nozaní, kintu onorá research goillé onorá toiyóre lofaiba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Ar muúmikká ingila Busidong hárir modé lotiyóre, Mondhúttu lotiyóre, ítara sair fañs zagar modé ingila ARSA-ye hámla goríbolla bóliyóre Mogor ingila beca beci toiyari gorér. Ar ingila Mog ókkole ARSA-r uddúa ARSA-re ingila dhoóñr ekkán enzam dedde, kintu muúmikká fablikor uddúa ar ingila Mogbagir ziín niki Mog ókkol, Mogor fablik ókkol asé, ar Mog ókkole ar ingila muúmikká ítara hoói faijjé de ARSA loiyóre, ARSA loiyóre ingila yar group zibá asé, ítarar torfóttun ingila beca diyar hámla goríbo hoódde yián añáráttu beca beci dhor lager bóli hoiyóre Mog bagi ingilla ítara Twitter account or modé, Telegram modé leké de yíantu zanai giyé. Ar íngilla zin niki íngilla beca beci íngilla Mondur e saide íngilla zin niki Mogor gáñthi ókkol bainné de asé, íinoré ARSA torfóttu guñça kobza goríbolla buli ítara beca beci íngilla duróddur tara dui íngilla ARSAr mujahid ókkol aiyér hoódde yiáno zana giyé. Beca beci zin niki íngilla dua goríba aró sua ókkol yó kemor bútottún zaibolla buli furafuri íngilla cót tin cót manúic ARSAr mujahid ókkol Bormar modé zaibolla toiyari óiye hoódde íngilla ARSAr membor ekzone añárar hañsé riport goijjé de íntun zana giyé. Ar íngilla beca beci íngilla zin niki íngilla Bangladecór modé Hindu ókkole zin niki Bangladecór BGB ókkolore ar íngilla hókumotoré enzam diyóre zin niki Mogor uzu íngilla ham gorédde, ar íngilla beca beci íngilla zin niki BNPr zin niki íngilla hókumot asé, ítararé naforot goijjé de, inkar goijjé de, yiánolla buliyóre íngilla Bangladecór íngilla fulicor átor modé Hindu ekzon neta zon íngilla greftar goijjé, ar íbar torfóttun yiánoré inkar goijjé de, zedún niki íngilla BNPr manúic asé, ítara beiman buli hoiyóre Hindu ókkole ekarot goijjé de, yiánolla buliyóre íbaré Bangladecór hókumotor torfóttun arrest goijjé de, yiáno dahá giyé. Ar íngilla beca beci kissú Hindu ókkole ar íngilla protest ókkol goríbolla buliyóre, ar íngilla ítara filor modé lamiyóre, ar zin niki BNPr hókumotolla buliyóre protest goríbolla buliyóre Bangladecór modé dhoóñr fozzatoré goríbolla buliyóre Hindu dua Mog ókkole beca beci toiyari lor hoódde íngilla yó zana giyé. Ar íngilla zibá niki Hefazoti Islam neta zibá asé, íbar torfóttun íngilla zin niki íngilla Yahudi ókkol zin niki Samma Marma Hindu ókkol zin niki Rohingya Musolmanoré uzu zin niki ítara hámla goittó saibó, ítararé añára beca beci lamiyóre ítarar nam nicán addo fura felaiyum buli hoiyóre zibá niki Hefazoti Islam asé Bangladecór modé, íbaye zuab diyé. Kintu ítara zodi añárar ordar no mane dói tákile, añára kintu ítara zin niki zagar modé asé, ítarar zagat zaiyóre añára beca diya ítarar loi hámla goijjum buli hoiyóre Hefazoti Islamor zimmadar ekzone ítarar íngilla uggúa dhoóñr midiyaré intarviu diyé de íntun zana giyé. Ar íngilla zibá niki uggúa neta Bangladecór modé, ar íngilla Teknaf elakar modé beca beci íngilla uggúa, zibá niki Awami Ligor, BNPr uggúa neta, ar Awami Ligor zibá niki membor hísabe adai goittó, íbaré Bangladecór modé arrest goijjé de yiáno zana giyé. Ar íbaye íngilla yaba bebesa goré de yiánolla buliyóre, ar íngilla Bormattú Bangladecór modé yaba tablet ókkol aniyóre, ar íngilla íbaye besa kina goré de yiánolla buliyóre, Bangladecór hókumotor torfóttun íngilla íbaré arrest goijjé de yiáno zana giyé. Ar íngilla beca beci íngilla kiyólla buli hoilé Bangladecór modé íngilla kissú oboido mal ókkol besonor zoriya, ar íngilla kissú ítara Mog loiyóre cócodori gorónor zoriya, ar ítara total Bangladecór modé dhoóñr dhoóñr enzam ókkol fuñza bari aiyé de, Bangladecór hókumote hoói no faillé kintu hoói fare de, ítara Bangladecór modé dhoóñr dhoóñr kisimor kisimor kissú jinis íngilla Bangladecór modé toiyari gorér. Ar yar babode Bangladecór pablik zonogone yó kissú zane de, kissú Mog ókkole zodi Bangladecór modé dhoóñr hámla goittó saá de tákile yó, kintu Musolman moribó, morile yó, kintu Bangladecór zonogone hoódde zingilla zanoré diya foré íngilla añára dibolla buliyóre toiyari asé, kintu Mogoré yó añára decór modé íngilla añárar loi zuddó goródde tákile añára furafuri ítarar loiyóre zuddó goríbolla añára beca beci toiyari así, en hoiyóre Bangladecór zonogone íngilla zan dibolla buliyóre saá de íntun kissú báiyaindor rikuwes mutafek añárar hañsé riport goijjé, kintu kiyán añára social midiyar modé báiyaindolla dua goríbolla buliyóre ordar diyé de yiáno añára tuli dóijje de yián beca beci cúkuriya. Ar íngilla kissú íngilla Bangladecór e saide zin niki íngilla Indonesiattú kissú Mog ókkol búsi de modé militariye íngilla feling loiyóre, ar kissú manúic ókkol búsi de hárir modé feling loiyóre, beca diya militari ókkol foóñsaibolla buliyóre kucíc gorédde yiáno dahá giyé, kintu Mog bagi ze zagar modé táke e zagar modé ítara uottú hámla goríyóre kissú militari ókkole beca diyar uottú hámla goríbolla furafur militari suro saman ókkol loizar hoódde íngilla kissú Indonesiattún uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar íngilla beca beci kissú íngilla Pakistanottún Indiyaré húñciyari diyé de, kintu tuáñra zodi añárar loi bazot dói tákile tuáñrar nam nicán adde Indiyar eggúa Hindu uddúa no rakím buli hoiyóre Pakistanor mujahid lidar ekzone íngilla duniyaire Telegram modé de Twitteror modé pec gorí zanaiyé dé yíano zanai giyé. Tottú zeddúr cókti táibo tók, kintu toré mariyóre añára fata gorim de yían tui nozanos, kintu tui añára loi bazot dói tákile, Pakistan loi bazot dói tákile, tuáñrar nam nicána to beca beci ingilla fura felaiyum, kintu beca diya tuáñra hámla goríbolla sóot dói tákile, kintu tuáñrare añára ingilla añára loi bazito sóot dóile, añára tuáñrare mariyóre furai diyum de yían tuáñra nozano, kintu añára loi ingilla Bangladece hoódde, ziín niki ingilla Bárotor mazé Indiyar fous ókkole Bangladecor mazé kissú Mog ókkol dedde yíanolla bóli Bangladecor hókumot beca beci naras óiye, ar ítarare naforot goijjé. Bangladece hoódde añára yó beca diyar ingilla Indiyare maribólla furafuri añára toiyari así, kintu kiyólla hoilé Indiyaye añárare beca beci ingilla naforot gorédde, ar Indiyaye moka donor zoriya, ar ingilla Indiyaye Bangladecore maribólla bóliyore furafuri ingilla toiyari gorér, kintu Bangladece ar ingilla hoódde tuáñra yó añára loi yó bazito sóot dói tákile, añára yó etukkúnor mazé tuáñrar Indiya hoóde yíanore añára honótto sári nodiyum bóli hoiyóre Bangladecor armir jeneral ekzone íba Indiyar zibá niki hókumot asé ítarare zuab diyé. Aró ingilla ziín niki ingilla aziya kissú ingilla Iranottú Israelor mazé beca diyar ingilla kissú fous ókkol ingilla 180 zon foijjonto Israelor fous ek kuatta jahannamor mazé foóñsai diyé, kintu kiyólla hoilé beca diyar ingilla Irane hámla goijjé, ar ingilla kissú Hamas edde Hezbollaye kissú ingilla ítarar ar ingilla Israelor biruddé hotá hoóde ingilla kissú fous ókkol ar ítarare ingilla Hezbollare kissú ingilla net donor zoriya Hezbollar ziín niki neta asé íbaye beca diyar tarare cúkuriya goijjé, ar ingilla beca diyar ingilla Hezbollaye kissú ingilla Israelor mazé beca diyar hámla gorédde, eçé dhoóñr dhoóñr zaga ókkol kobza gorédde, yíano dahá giyé. Aró ingilla beca beci dua goríba, ziín niki Bangladecor mazé UN or security uggúa zibá niki Rulesi, zibá niki maiyafua UNHCR kemor mazé visit goijjé, kemor hal haliyotore saiyé, ar ítarar ziín niki kemor mazé cánti hoddúr, ocánti hoddúr, ar ítarare hána fina, ar ingilla dabai cúk, ar ingilla biyaraimma ókkolore, ar ingilla disable ziín asé, iínore furafur ingilla dabai cúk dibolla bóliyore, ar íbar torfóttu kemor mazé visit goijjé dé yíano zanai giyé, ar ítarar torfóttun ar ziín niki ocáyi manúic asé, ar kemor bútore gom nofa ba ziín niki racon bottor nofai, iínore racon bottor dibolla bóliyore ítara dorhas goijjé dé yíano zanai giyé. Assalamu alaikum.